Það komust færri aðeins vildu á forvarnafyrirlesturinn lof mér að falla sem haldin var í Akademíunni í Reykjanesbæ í vikunni. Fyrirlesturinn var hluti af heilsu og forvarnaviku sem nú stendur yfir á Suðurnesjum. Fundasalurinn var þétt setinn en gestir fundarins voru þau Berglind Ósk Guðmundsdóttir og Jóhannes Káur Kristjánsson. Berglind Ósk systir Kristínar Gerðar Guðmundsdóttur sem lést langt fyrir aldur fram árið 2001. Kvikmyndin, lof mér að falla, meðal annars byggð á sögu Kristínar. Jóhannes sagði sögu Sissu, dóttur sinnar, sem lést árið 2010, aðeins 17 ára gömul, af of stórum skammti fíkniefna eða læknadóps. Jóhannes kunnur fréttamaður sem hefur látið sér þessi mál varða en á fundinum talaði hann fyrst og fremst sem faðir. Hann sýndi einnig mikið af efni sem hann hefur unnið fyrir sjóvarstættina Kompás og Kastljós málefnið. Sjóvarsfólk Víkurhjóta ræddi við Berglindi og Jóhannes eftir fundin. Berglindi, hefur kannski bara byrjar á að segja mér aðeins frá Kristínu systiðinni. Hvernig manneskja var hún? Þú lítur svona tilbaka. Ég veit ekki alveg hvar ég á að byrja. Hún var alltaf stóra systir mín. Mér fórst hún best. En hún var rosa sterkur karakter. Hún hafði afgerandi skoðanir. Hún var rosalega hæfileikarík. Og klár, allt sem hún tók sér fyrir hendur, þar gerði hún vel og fór alla leið. Hún var mjög listræn, skrifaði mikið, skrifaði ljóð, samdi texta, söng, var í hljómsveit og hún einhvern veginn, hún gerði svo margt. Hún gerði svo margt á í rauninni sem stuttu ævi og hún lifði 31 ár þar af 10 af þeim í annarkvort neyslu eða eftirköstum neyslu en hún náði samt að áorka svo miklu á þessum tíma og það þarf að vera sterkur karakter til þess að geta það. Þú talar það áðan að ykkur fyndist að sjálfsögðu erfitt að rifja þetta upp bara söguna aftur áttu núna. Hvað svona vilt þú að þetta skili samfélaginu að þið talið svona opinskátt þetta? Sko, mín heitasta ósk náttúrulega bara að við náum að fá einhvern til þess að taka ekki fyrsta skammtinn, til þess að prófa ekki, taka ekki fyrstu töfluna, reyka ekki fyrstu jónuna, alveg saman hvað það er. Það bara mín heitasta ósk, því að, og það var hennar líka. Hún fór í gegnum svakalega lífsreynslu í gegnum fíknina, fór mjög djúft, en hún var alltaf alveg harðákveðin því að þessi lífsreynsla mætti ekki vera til einskis og hún í þessi tæpi 6 ár sem hún var þegar hún var edru, hún lagði mikið á sig til, í forvarnarvinnu til að segja frá sinni lífsreynslu til að reyna að stoppa ungmenni hún var til taxi við síman ég man eins og þá var eitthvað sem hringdi í hana bara hefði sonur minn bara á villigutum og vinnir hans, þú veist hvað getur gert hún bara hvort heima í leiðinni hann var þetta rosalega mikið í mun og raun kannski ákvaðan þá meðan hún var í neyslu því hún skrifaði ítarlega dagbækur og meðan hún var í neyslu og úr þessum dagbækum svo núna komin lof mér að falla kvikmyndin þannig að það náttúrulega rosalega erfitt að vera alltaf að rifja þessa sögu aftur og aftur upp en eins og ég lít á þetta þá þetta ekki mín saga ég á alltaf aðra sögu Kristínu, systur mína. Fyrir mér var hún ekki dópisti, hún var eitthvað allt annað. Hún var bara stóra systir mín. En þetta var hluti af lífinar og ég í rauninni finnst mér kannski bara að ljúka verkefni sem hún byrjaði á. Hún byrjaði á þessu verkefni sem að við erum svo núna að reyna að ljúka fyrir hana. Eins og Jónis talaði á þann að þá kannski svona, hvernig samfélagi lítur á fíkla, eitthvað sem þarf að lagast. Já. Kristín var kannski ekki beint stelpan sem að fólk bjóst við að væri í neyslu. Nei, og það rosa margir sem hafa komið til mér núna og sagt bara, þú veist, vá, ég vissi ekki. Eða bara hefði enga hugmynd. En sko, það eru máli með þessa fíkla sem eru, hvort sem eru ungi krakkar í dag í læknadópi eða hvort sem það eru fíklar sem eru langt leittir, þetta er allt bara fólk. Þetta er allt bara manneskjur, þetta eru dætur og synir, þetta eru vinkonur frængur, þetta bara ég og þú. Það geta allir lent í þessu, þú ræður ekki fíknina svo sterk að þú ræður ekki við, þú bara sogast inn. Þannig að þetta bara fólk og þetta fólk á foreldra, þetta fólk á sískinni, þetta fólk á vini.
Þannig að við þurfum svolítið finnst mér að reyna að afmáða þessu fordóma gagnvart fíklum, æ, hún bara fíkill eða hann bara fíkill. En það samt manneskja bakvið alltaf. Hvernig var svona ferlið við gerð myndarinnar lof mér að falla? Sko, þetta var rosalega langt ferli. Ég hitti Baldvin fyrst 2012 og þá var ekki vonastræti, þess að hann gerir vonastræti, vonastræti var ekki komið út þá. Þá hitti ég hann fyrst á fundi til þess að ræða bara söguna. Að þá hafði verið þannig að þetta átti að byrja sem forvarnarverkefni og hún vantaði sögu, einhvers konar sögu til þess að gera stutta heimildamynd sem forvarnarverkefni fyrir SAA eða eitthvað álíka. Hann fekk svo þessa sögu. Í framhaldinu talaði hann við Jóhannes sem að þekkti svo Kristínu og hann fekk í rauninni sögu Kristínar frá tveimur mismunandi aðilum. Og svo bara byrjaði boltinn að rúlla og þeir fengu dagbækurnar í hendurnar, sérst Birgir og Baldvin sem að skrifuðu handritið. Og þá bara sögðu þeir báðir bara þetta engin heimild, þetta engin stuttmynd sko. Þetta bara kvikmynd í fullri lengd. En það hún 136 mínútur og hún stytt töluvert. Það var svo erfitt að stoppa. Þannig að þetta eiginlega bara byrjaði þar og svo bara vatt þetta upp á sig og í byrjun átti að vera allt aðri leikarar og byrjun átti að vera allt annað konsept sem var svo úr, myndin var allt öðru sig en hún endaði sem náttúrulega oft. En ég bara rosalega þakklátt eins og fyrir, þakklátt fyrir að það var svo mikið, ég bara því ég veit bara hef tengingu inn á hérna, í gegnum Baldvin og svo í gegnum hérna, aðra sem ég þekki sem var sá gerfið í myndinni. Að það var svo mikill samhugur einhvern veginn samkennd á setti þegar verið að taka þessa mynd. Fólki fór svo vel með sögurnar af því að sögurnar, myndin byggð á sönnum atburðum. Söguþráðurinn skáldskapur. En atriði í myndinni eru sönn. Og þú þarft að fara svo varlega með svoleiðis þó að sé enginn að horfa. Þú þarft samt að gera það. Og ég með vissu að það var gert. Þannig að Þessu bara í þessari mynd, þú veist, maður hefur séð margar myndir sem fjalla fíkniefni og svoleiðis en þessi mynd kannski ólík af því að hún sykurhúðar þetta ekki neitt. Nei. Það kannski það sem að svona, heldur ég að snerti aðra svona djúft? Að því margir tala rosalega mikið þessa mynd og fólk er mjög bara snortið. Fólk orðlaust og fólk sjokkarað af því að myndin líka kynnt þannig að myndin byggir á sönnum atburðum. Það er ekki verið að sykurhúða neitt. Það ekki verið að sáldra glimmeri yfir fíknefnaneyslu og afleiðingar fíknefnaneyslu. En það ekki þannig sem að forvörnin þá kannski virka best? Ég held það. Hvernig hafa viðbrögðin eftir að myndin kom út verið? Hafið fengið margar spurningar frá fólki? Já, aðallega spurningarnar sem ég hef verið að fá hérna, þetta ekki erfitt? Af hverju eru það rifið alltaf upp aftur og aftur? Og ekki erfitt að rifið upp aftur og aftur? Svarið alltaf jú, auðvitað það erfitt. En eins og ég sagði áðan, það samt mikilvægt því að þessi saga stór og hún merkileg. Og þetta bara verkefni sem að byrjaði á löngu áður en að ég kom eitthvað til sögunar og vissi neitt. Ég bara og við að ljúka verkefni sem hún byrjaði á og ég held að hún sé bara ána með það. Af hverju fannst þið mikilvægt að koma hingað á Forvarnaviku hjá Reykjanesbæ og tala sístuðina? Og hennar sögu bara? Það kannski af því að þannig að fólk hérna í Reykjanesbæ þekkt hana. Það svo margir sem eru búin að koma til mín að því þekkt hana. Þau vissu hver hún var. Af því að hún var ekki, hún labbaði ekki með þennan veggjum þegar hún í fjölbrautaskóla til dæmis. Það þekkt hana allir. Vist, hún var í hljómsveit, hún var í leikfélaginu, hún var í nemendafélaginu, hún var allstaðar. Það þekkt hana allir. Og þess vegna kannski þegar ég var beðin að bara segja stutt frá henni að þá ákveði ég að slá bara til að því það eru svo margir sem eru margar spurningar. Það eru svo margir að spá í af hverju maður að þessu. Það eru svo margir að spá í af hverju maður að rifja þetta allt upp. Þannig ég ákvað bara að koma þetta á svara þeim spurningum. Verður kannski Jónas til að byrja að segja mér frá dóttunni Sissu? Já, Sissa var ótrúlega kraftmikil stúlka. Hún var frænka Kristínar Gerðar
og þær voru mjög líkar þegar maður fer að velta því fyrir sér þannig að þær fóru báðar alla leið í því sem þær gerðu Sissa dóttir mín fekk miklu skemmri tíma heldur en Kristín Gerður hún fekk bara 17 ára meðan að Kristín Gerður var 31 árs en já, kraftmikil, ótrúlega klár var svona kameljón hún komst út úr öllum aðstæðum og bjargaði sér hún var streetwise eins og sagt þannig að þetta bara stelpa sem að hefði geta gert allt sem að hún vildi í lífinu Þú eru nú alveg fjallað svolítið mikið fíknefni á þennan heim síðasta ár finnst þér mikið hafa breyst kerfislega séð? Mér finnst ekkert hafa breyst kerfislega séð ég byrjaði að fjalla læknadóp í kompósi árið 2005, það eru 13 ár síðan og þá voru að deyja 3-5 á ári vegna óstóðskams af morfíni ég talaði við landlækni þá og spurði af hverju svona mikið að læknadópi á götunni og þá var talað það bregðast við og jari-jari en það hefur ekkit breyst þetta ástandi hefur bara versnað og það eru færri meðferðar úrræði í dag og það eru færri úrræði fyrir þetta veika fólk og þeir veika fólk sem eru sjúklingar vegna fíknar það þarf að gera miklu meira fyrir þennan hóp af fólki sem í harðri neyslu fólk þarf að horfa á þennan hóp fordómalaust vegna þess að þetta eru sjúklingar það þarf að hjálpa þessu fólki Heldur þessi fordómar hafi áhrif á bata þeirra? Mjög mikið vegna þess að fordómar eru byggðir af fáfræði og þegar að þetta fólk þessi hóp fólk sem hefur farið og leiðist út í fíkniefnaneyslu eru orðnir þessir miklu fíklar ef þeir sjá ekki neinstaðar neitt að ljós það tekur ekki þeir geta ekki séð neitt hvað tekur við eftir meðferð vegna þess að fordómendir eru það miklir og aðstofan ekki mikil að þá þeir ná aldrei bata Þú talaði líka áðan að áfengi og umræðan áfengi í samfélaginu væri svolítið það væri talað kannski skaðlausar heldur fíknefni hvað finnst þér það? Ég hef verið að fara inn í grunnskóla og með hennar fyrirlestur dóttur mína og læknadóp og svo hef ég, að því ég gerði einu sinni þurr karsli þá gerði ég hérna umfjöllun skaðlega áhrif áfengis á einstaklingin og samfélagi og ég hef stundum sýnt brotur þessar umfjöllun fyrir krakka í 8. 9. og 10. bæk og mestu umræðnar eftir fyrirlestunum verða um áfengi og skaðlega áhrif áfengis og kannski það vegna þess að það talað svo mikið dóp allstaðar morfín og öll þessi vímuefni að kannski hefur umræðan áfengi gleymst Þú talaði líka það áðan að fólk sem var að aðstoða þegar dóttirinn var í neyslu talaði að hún þyrfti bara að ná botninum Þú ert annarri skoðun í dag Ég mjög gott fólk sem að ég treysti mjög vel og eru ég ber mikla virðingu fyrir sem að ráðlagði mér það að hún Sissa þyrfti að finna botni sinn svo að það væri hægt að hjálpa henni og það gengur í mjög mörgum tilvikum en ég treysti því ekki í dag myndi ég ekki hlusta á það ef ég ætti barn sem var í komið í einhverja neyslu af því að ég myndi hreinlega fara með barnið eins og ég sagði hérna inni þetta eru auðvitað líkindamál en ég myndi fara með barnið hérna reyna að komast í hjálparstörf til Afríku og taka barnið með mér bara til að ná því út úr þessu umhverfi og gera allt til þess að forða barnin úr þessum heimi Hvað þurfa að breytast í samfélaginu? Við þurfum að grípa fyrir inn það þarf að grípa krakkana áður en að þeir fara í þessar neyslu sem getur breyst á örskömmum tíma í sko mjög mikla neyslu og þá erum við farin að tala fíkn það þarf að grípa börnin þar áður en þeir fara þangað og kerfið þarf að gera samfélagið og fjölskyldunar og aðstandendur og bara nær samfélagi það þarf að hjálpa þessum krökkum sem eru komin í neyslu kannski ekki orðin fíklar en það þarf að koma inn í meðferð sem hentar þeim nú fyrir þennan hóp sem eru orðnir mjög miklu fíklar sjúklingar þá þarf að gera allt til þess að hjálpa þessu fólki koma til hjálpar
halda þeim, ekki halda þeim metru heldur hlífa þeim og gera allt til þess að koma þeim aftur hægt og rólega út í lífi þannig að þessi hópur geta orðið góður og gegn samfélags hópur.